bilo pismo od rođenog brata. I u pismu tužne riječi stoje, zašto brate ti kući ne dođeš, stara majka želi da te vidi. Mome srcu tad će teško biti, kada majci ja na mezar dođe. Možda će me u mezaru šuti, kada budem goke suzeli. Pismo sada sestra piše, piši brate šta je s tobom bilo, stara majka na dušeku leži, želja jedna još da tebe vidi. Mome srcu tad će teško biti, kada majci ja na mezar dođe. Možda će me u mezaru čuti, kada budem gorke suze lio. Treće pismo brat i sestra pišu, dragi brate, majke više nema, naša majka dugi sanak sniva, crna zemlja sada je prekriva. Suzeli.